Ауыл қайда? Қайран батырым-ай, сенің дәрген сөгілген екен. Тәуекелді баттандық, керісегіне жол жоқ бізге. Тауда бір асу бар, содан ассақ Керей мен Найманның жері. Шекараға дейін өзім шығарып салам. Ер жеткен оңын бар ма? Бар. Сізге аманат етем. Жау қолында қалса да, ұрпағыңды тексізге табыстай көрме. Елден қашқан байбалғандарды көзің шалмады ма? Жұман не жер дауынан, не әйел машақатынан. Қыз, мендік болады. Ендіксім, алшынбаймен болсын. Ендік жерде сақ болғаныңыз жөн шығар. Бұл ғұмырды бізге көк бауыр болып таласу үшін бермеген шығар.